Belaikeno khairokjaknai mangpili social media o kasai nukjagui phaifikateisa haino hai. O videos rokno nugui belaikeno muktui chop chop klaikha. Norok nai di puila o mangpili no. Police uniform kangjak o bwrui belaikeno khairokma sinjak khlaiui khoroksa bwslani bagui kobor kahai ke bwsani mangkwthwini ganao CPR rok riwui hama rok chariwui bono thangrinani naiui tongo chesta khlaiui phiaba o bwsa hingke already thwiui se paikha kotok soroui bo thangui phaino pano tei phaimanliya saimano phiaba o buma ni bwkha o kok rokno poito chanani nailiya wngmani bagui ani bwsa tabuk bo kwthangko bono treatment rinani nangnai kaham ke hinui bo sak sak no banchirinani naikha bini bwsano belai kheno khairokjaknai gana guni omo kahai mangpili rokno omo kahai incident wngui tongmano nugui jotoni mokolono muktui klainani nangkha ar jagani office staff nurse doctor rok nugui bo belai kheno khairokjakha o police uniform kanjak bwrui no. Bwsani mang thwimani yagulo pathor kahai wngui thangkha haipano buma obono gosina nailiya ani bwsa tabuk bo kwthang noko hinui no bwkhao chomgui tongo. O buma bwsano banchirinani bagui kunfru hwngkake CPR rogo kunfru hwngkake bini bukhuk bai hama rohornani naio bwsani bukhuktui kunfru hwngkake khaklap de bwkhade choliui tongkho dukduk de wngui tongkho hinui khwnaui naio kunfru hwngkake bini hama rokno bo nai naio haipano bo bisas khlainani naia kunu phano wngliya bini bwsla Thwijak se haipano buma hingkake o kok no bisas khlaina naia chesta no khlai tongkha CPR rok riwui tei lagatar chirik chirikgui kabui bini bwslano nuhunui tongkha eko naidi nini ma phaikha bwsadi beta rok hinui belai kheno kap kabui o mangpili o incident rokno nugui gana gini tongnai rok joto mokol muktui klaijak. O khairokjaknai khairokma sinjak video Bihar ni Arani hoite sokpaikha. A hospital o bwrui police uniform kanjak no nugui jotono belai kheno obak chalaijak tei mwlang chalaijak. Thwinai bwsla 15 bosor siko tei bini bumung wngkha Mohit Raj. Mohit ni buma ara DM office o samung khlaio. Budbar ni phungo bwslano maitui chari akoi school o pathogui rohorika aboni yagulo kheno bo bini office o thangui paikha buma thangnani swkang bwsla saui kwlango je ang school ni phai akoi park o berainani thangnai hinui obo simi no sai kwlango aboni yagulo kheno buma bo bini samung khlainani bagui office o thangui paikha ara DM office o. Buma thangmani koyek ghonta ni yagulo kheno bwslano kwthwi hinui khwnaui tongkha tei obo khwnamani logi logi no ar jagao police rok sokpaikha tei buma hwngkake o kok no bisas khlainani naia phone calling twtui phano. Omo hai kumni dino wngui manya ani bwslale school o si thango bahai ke possible wngui mannai hinui haipano buma kap twtui khlai no thangkha bini nogo. Bini nogo thangui naimani yagulo bwslano kotok sorojak mankha. Omo kahai hal no nugui buma ar jagao no kobor wngui lengui thangkha. Jaj partal khlaimani yagulo saimankha je Mohit kotok soroui thwinani swkang borok masa no call khlaima pore no thwiui paikha hinui. Aboni yagulo kheno second floor ro thangui bo fan o dukhi khawui ar jaga no kotok soroui thwikha. Thwinani swkang je number bai kok samani o number ni call details rok tiklaijagui tongkho tabuk bo
tei o borok sabo abo borok sawi riyakho officially aboni yagulo kheno mohit no logi no hospital o tlanglai thanglaika tei bini buma no কোনো মতে khlaiui lengjak no tui rok lulai sijarika aboni yagulo borok khorok nui no hospital o tlanglai thanglaika ar jaga ni borok rok hospital o tlangui mang kwthwi no nungma logi no doctors rok bono kwthwi hinui declare khlai rwkha tamoni hinkhe kotok soroui thwinai rok ekbar lengui thangka hinkhe tei sisaya oboto norok joto no saimano omo kahai kok no khwnaui no doctors rok bo nugui naimani khwnamani yagulo kheno obo declare khlai rwkha je bono kwthwi hinui kotok soroi thwinai rok tei kwthang wngui phaiphiya aboni yagulo kheno o buma kobor kahai khe kwthwi declare khlaimani yagulo bini bwsla no banchirinani chesta khlaika bini yakbai CPR rok rwui tei hama rok rohorina naikha o oxygen mask rok khulugui police uniform o sob somoi o bwrui strong tongui tongnai tei nukjaknai o bwrui bwsani bagui kobor khlaiui kapjak chirikjak buma bwsano kwthwi hinui saimantwtwi no ganao achugui bwsano bwsadi hinui chirigui tongkha bokhorok mihimui tei bare bar bono CPR rwui bini mwnai songno bini bwsajuk kusu songno yakung rok mihim rwui tonikha amtwtwi no buma mwtai rok ni thani surui tongo je ani bwsa waisa no kok saka hinkhe ang joto problem rok no solve khlai rwnai hinui bono CPR mang rwui tongkha bini yakbai sinui langmale thagui thangka doctor rok declare khlai rika haifano doctors rok teisa haino hai check up khlai naifika bumani kok bai teisa haino hai doctor rok check up khlaibai mani yagulo bumano joto kok declare khlai rika kwthwi ba kwthwi hinui gonta rumui buma bini bwsla no CPR rikha yakung mihimka bokhorok mihimka haifano kunu lori sapano nailiya bwsla aboni yagulo kheno paithago buma bwsani mang kwthwi no romui ar jaga no pwtapsa khlaiui lengui thangkha o chandini ni bwsla omono saijung susuru tei bini bwsa kwrui chandini pura bini family no twiui bini mai ke yakhaba bini bumani nok nawa dadanas ni ganao ar jagao no tongo tei ar jaga no hoite no bini job rok bo khlaiui tongo mohit international school o class 9 no porui tongo ar jagao no o gotnani yagulo bini no gana gini ari tongnai tei bini jaiti gosti rok belai kheno wanajak mohit ba pora rok belai kheno brilliant tei pora rok bo belai kheno manot tei bini tomong chamung rok bo belai kheno thanda boi hai mirik bo ongya bahai ke bo omo hai samung rok no tangui mankha hinui belai kheno wanalaijak o kok rok no tui no bo paithak jorao sabo bai phone calling o kok saka oborok no call details rok tiklai tongo sabo bai kok sakana tamo wngkhana je kok samani obo bai kok banglai de কোনো moksa suk wngkhana na kebo bai de bwtharjak khana o kok rok no saimannai norok ani channel ni through tei hinkhe channel no subscribe khlai di pas ni bell icon all no sinano bo tapok di tamni hinkhe norok thani ani video jepuro upload khaio upload norok thani jotoni slai sakang sogoinani bagui।